Tamverani, so tamverani. Tamverani. Mugari boma simsinta mudikire pa September 16. Siri sintani ma utima kasinta ni 40. Ya iya ndithu Cliff Chinyama amene wandithu akuti akuyankha zomwe ayankhula mmodzi siku mkuyu ku Blantyre manso paja iwo wandithu analembera chikalata ku konsolo ya Lilongwe kwa DNC kumeneko kuti pa 17 pakhala ndithu pali matemo ndiyeno iwo wandithu ayitanidwanso mawa lomwelo pa 10 pabwera chikalata chokuti iwo wandithu akuti akakambirane ndiye kuti mawa iwo wandithu akakambirana kumeneko ndiye kuti tione zotsatira zake kuti zikuti motani kuti mademo zatani anyway nkhani zonse zili mkati guys. Thank you so much Malawi cameras. Mwasira bwanji amalanzanga kwina kulikonse kumene muli. I think Amalawi apapa anonso pano azimvera okha. Ndifuna ndikuwuzeni kuti MCP panopa yapanikizika ndithu. Komanso mizimu ya anthu osalakwa imambweresa munthu zilubwerubwe mmutu. Kulankhula kumazizimuka tu kwangulankhula. Mwazimvera nokha. Sindikuziwa kuti umboni wina ukusowekera pati. Moses Kunkuyu atiuza kunena kuti Megi ndi yomwe ikufuna kukamusiya President Lazarus Chakwera ku State House. Ndiye tikamakuwuzani kuti mu system muja muli nyasi, mu system muja mufuna mukaonedwe, tibwere pamodzi tikaone chani kuti timenye nkhondo yonati mu system muja mukaonedwe, ena nkumana kuti tatumidwa. Ndiye chomwe Megi inkafunira ifeyo kuti tikaime panzere. Tipite tikatenge nawo gawo kukadula kovotera kaja kuti tisasankhe mtsogoleri wa kumtima kwathu. Ndi chani? Pomwe kusankha mtsogoleri anena Moses Kunkuyu kuti Megi ndi yomwe imasankha chani kodi mtsogoleri. Ndipo yakonzekera Megi kumuyika President Lazarus Chakwera pa mpando. Ndi chani? Nchifukwa pano wati kunena kuti zionesero pa 17 panopa zilipo. Sizionesero zokuti kapena tatumidwa ndi chipani china chake. Ngati ineyo chipani sichingandiyuze kundituma kuti ndikapange zionesero. Ndisakuchimva mtima mwanga kuti ndikapange zionesero. Kuti chifukwa chipani chindi pa sandrama. Kamoyo kanga ka tsiku ndi tsiku komwe ine ndimagwira ntchito, ndimanja ndimapeza chakudya cha tsiku ndi tsiku. Mwina nkumaona ngati kuti ndimakhalira kujiya. Ine ndimagwira ntchito. Ndini ntchito zanga zamanja. Nditenga anthu osiyana kaya wa chipani cha MCP, wa DPP, wa UDF, wa UTM, bola ngati kuti munthu ali ntchito yomwe ine ndimatani kuti ndimagwira nditenga ndimakagwira ntchito andipase ndrama. So tikamabwera kumalankhula kumanena kuti amene watumidwa inetu sine nyamata ojiya osowa chochita wokuti basi ndikatero ndije ndiye kuti ndiyambe kulumikizana ndi wandale. Ine sindimayankhula ndi wandale. Ine sindiyankhula ndi wa DPP. Chifukwa chonga choti andipase ndrama. Sindingayankhule ndi wa UTM chonga andipase ndrama. Ntchito ya manja anga ndiyo imandipasa chanu imandipasa ndrama. Koma poziwa kuti ndine mbadwa nzika ya Malawi. Tikufuna Malawi wabwino. Tikufuna zinthu zachani kodi zachilungamo. Osamakhala ndi bungwe lomangobisalira kukhala ngati likupanga zinthu zachilungamo pomwe bungwelo likugwiritsidwa ntchito. Ndiye ife ngati chinyamata Malawi muno tizisekerera zimenezozo. Cholinga choti tikanena kuti tizuzule kapena tifune tifufuze chilungamo. Ndiye tiziutchulidwa kuti tapasidwa ndalama. Ife sifa anthu kuti ngati ineyo sine munthu kuti munthu angandipase ndalama. Ndipo even wa DPP akuzimva umene koko palibe munthu amene namuyimbirapo phone unena kuti ndikupangirani chakuti nkakupangirani ma demonstration mundipase kena kaje palibe. Nchifukwa ndimanena kuti olopata kuti DPP yonso ili mboma ndisapitiriza kuita kuti kuidzudzula
olo UTM itakhale limboma ndizayidzudzula bwino chomwe timachifuna chinthu timafuna chinthu cha straightforward akaganizidwe kamene komafuna kuti ngakhale ziteni khala chipanicho chikupanga zinthu zolakwika chifukwa chaona kuti umachisapota ndi osamadzudzula ndi kamene tikuphana ku Malawika ndi kamene tikuona kuti pakana panopa anthu ena ake chifukwa chaona kuti MCP ndiye chigawo chapakati iwo amachokera chigawo chapakati ndiye sakuonanso zolakwika zomwe zikuchitika pa nthawi ino ndiye chifukwa chaona kuti ena ake mbuyo omwe anali a DPP nthawi imene DPP ili mboma samaonanso zonyansa zomwe inkachita DPP nthawi imene ili mboma chifukwa chakuti iwowo anazigawazigawa ndiye sitingapite pasogolo ndi maganizo ngati amenewo ndiye chifukwa panopa mukuona kuti munthu chinthu cha chilungamo cha straightforward kuti meki ilole ma auditors apite akayang'ane mkati mwa system zikuvuta mpamene akudzuka achani kuti andale mpamene kakuoneka ngati kanthuka akufuna ndi a opposition okha pomwe kanthuka sikakuyenera chani kuti kukafuna anthu aku opposition okha kuti msystem mmene mukaonedwe kuti muli chani wa MCP ayeneranso kufuna zimenezi wa opposition ayeneranso kufunanso zimenezi kuti aziwe chilungamo chenicheni chomwe chili mu system mmene mumu chifukwa bungwelo ndiloyima palokha ndiye ndikukhulupirira kuti Malawi apapa akutha kuzindikira kunena kuti anagwirisidwa ntchito kudzuka kumanena kuti figa yomwe ifuna kukavota pa 16 September pano ndi 7 million chakuti chikhalireni Moses Kunkuyu akubwera poyera kunena kuti meki ndi yomwe ifuna kukamika President Lazarus Chakwera kupita kusanjika ndiye chomwe timadulira ife ndiya ndiye tikamanena kuti pano pa meki ndi yomwe ikusankha mtsogoleri pa 16 September tatumidwa oi mademonstration alipo ndipo mademonstration adani kuti achitika chifukwa mademonstration amene wawa sakupangidwa support nije kapena funding ndi wandale anthu amene tikupanga mademonstration kuthekera kwathu timagwira ntchito tapanga kuti mademonstration amene wadani kuti achitika kumene koko komwe mukumanena kuti tatenga ndalama kwa andaleko mubwere wa andale munchule ena akusakasaka kumamba mwatchula mayina pakana iya ujeni Cliff Chinyama angomusogoza kuli achina Kambanje no ma demonstration a Edward Kambanje amachita kuonekera kuti ndi a Edward Kambanje palibenso chifukwa chomwe angabisire Edward Kambanje kumabisala pomwe iye akufuna kupanga ma demonstration kuganiza kuti ndikuti kofoira ndiye tiwoti kudaba ma activists tokha amene toti makhala unena kuti tikufuna tione zomwe zili mkatikati mwa Smartmatic kodi Smartmatic imeneyi cheni ikuzapanga pa 16 September ndi chani tikangomva kuti ena aja apanga organize ma demonstration chifukwa chaka mtima kadyera komaona ngati kuti munthu akapanga ma demonstration pali ndalama mpamene lomwe mbwera anthu pa social media pano makula kukamwa kari kumapanga discampaign ngati kuti ife mwadimva kuti ndife anthu amene timapanga zandale kapena tikufuna kuyimira mipando ina acho kuti panga discampaign no mori apitirire aziauza anthu unena kuti iye asapereke funding chifukwa ife pano sitikufuna funding nkhani tikunena kuti tikupita kunsewu chifukwa make ikukana ma auditors kuti atani kuti akapange audit system imene meki ndio ima payokha tikuyipitira songa ndio ima payokha ifenso tikuyipitira ngati nzika zokhuzidwa amene tinatenga nawo gawo ife pongotenga gawo kukhala kuti mafuna kunena kuti zisankhozi zakhale zabata ndi mtendere komadi munthu amene akamakavota akapezeke owina weniweni osati owina osankhidwa ndi machine ndiye ngati machine amene achilungamo alole mauditors akawaonemo fundi achilungamo koma ngati akukana ndiye Malawi kwamakayima amene popo tizikana kuti kuyima chani pomwe zinthu zina tikubisiridwa chisankho chisi cha munthu andale chisankho ndi cha Malawi andale amazungulira mdziko muno kufuna mipando kufuna maudindo koma zosalira za kusankha kosayenera kapena kusankha kwa zisogoleri osaganiza bwino amene angazazunze Amalawi azizunzika ndi ainu ake Amalawi ndifo ngati ife mbado zokhuzidwa tikubwera poyera panopo ani nunena mobwereza ine sinimadya ndalama ya munthu wandale ndimagwira ntchito ndipo ngati wandale akuzimva khali ku DPP ko kuti anandipasapo ndalama ine ndere asiye chifukwa ine ndikunenesa pano papoyera pano kuti sinimadya ndalama ya munthu wachani kodi wandale ngatali wa UTM asiye ngatama ndipasa ndalama chifukwa ine sinimadya ndalama yachani kodi ya munthu wandale
koma ine ndine Malawi ndimayang'ana chilungamo. Ndiye ma demonstration sangalephereke atakhala kuti andale amene akupanga funding ma demonstration amenewa ndiye kuti alephereka chifukwa kuti anthu amene mukudzuka kumaka auza kuti asapange funding ma demonstration amenewa ndiye kuti iwo sapangadi. Koma ngati ma demonstration tikuyuza ndalama zathu ma demonstration achitika ndipo akhala wakufuna anthu akufuna kabwino tibwere tikasonkhane kumeneko tikumemeza anthu tikasonkhane tikayende pansewu. Mauditors Malawi Electoral Commission akhazikitsa ntchito yokubwezeraninso kusanjika sabata ikubwerayo. Zambirizi tikayankhula kubwaloko koma ndati ndikulandireni takulandirana President tathokoza kwambiri ambuye akudalitseni.